Halleluiah. Halleluiah. Pasian tanu tapate khempeuh na vekpi un ah shalom nopna hong tung ngiat ta hen ci-in ah a masa in ah thupha kong paih masa hi. Nang bek hi loin na innkuan sungah na maban ah Topa i ompihna, Topa i makaihna ngah ngiat ta in ci-in ah thupha kong paih hi. Khai leh tuni in ah i kipulak nop thu in ahih leh Jesu hong sepsaksate lungngaih kikna, ahih kei leh Jesu hong sepsaksate khatvei phawk kikna cih thulu tawh Topa kiang pan hong pai thuphate kikum khawm nuam hi hang. Mimal kim a thakin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. I thu panpah ni in ah thulu om mah bangin ah Jesu hong sepsaksate khatvei phawk kikna i cihna sungah Pasian in ah a it mite thupha a sang ding, ama kiang pan hong pai thupha namcin a zek ding, a zang ding bek tham lo a thupha ahi ding ngiat a hong bawl hi napi in ah Pasian tanu tapate tektek supna lianpi kituak toto hi. Tua ahih manin ah Topa in ah hih thu khatvei i phawk kik nadingin ah tuni nang le kei Topa in hong phawk kiksak hi. Piansakna pan pan ni. Piansakna hong pian ma-in ah vantungah Lai Siangtho sungah i muh mah bangin, i zak mah bangin ah bang hiam cih leh Pasian pen hun ciangtan om lo a, a kipahtawitawi, a kiphatphat le a vangliatna kipulaklak hi in ah tua tengah a makai ahi Lucifer, worship leader, mate tulai khangthak pau le worship leader a sem hi in ah, ni khat ni ciangin aman bang ngaihsun hiam cih leh tua Lucifer in ah hih bangin Pasian a kipahtawi pen kei hong kipahtawi leh hoih zaw lo ding ahi hiam cih hazatna le amah kiphat ding utna hangin Pasian in amah le vantung mi pawlkhat vantung panin ah hawlkhia hi. Tuate adingin ah hell a kici meilipi bawlsak in ah tua sungah a tawntungin ah gawtmun sungah a om den in ah Topan thu a piak hi. Tua ahih manin ah hih teng munah zong i phawk dingin ah hell pen leitung mite adingin ah Pasian in hong bawlsak hi zenzen lo a, a thumang lo vantung mi pawlkhatte i tun nading a Pasian in a bawl hi. Piancil Lai Siangtho sungah i muh mah bangin leitungah Pasian in a kipat cilin vantung le leitung bawl a, tua khit ciangin khuavak bawlin, aina, tuipi tuitate a kipan, mualpi mualliante, singkung lopate a kipan ganhing cih bang bawl a, tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh Piancil a lian 2 a neu 7 nang tun ciangin ah Topa Pasian in leilak panin leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu sangsuk hi. Tua pen leitung nuntakna a nei mihing hong suak pah hi ci. Piancil a lian 1na sungah bel eima lim le mel sunin ah mihing bawl ni na ci a, Piancil a lian 2 a neu 7na ah mihing hong bawl in ah, a bawl mihingte ciangin ah a bawlna lamdang ganhingte a kipanin ah na dangte tawh kibang lo in ah hu ngiat mop in ah nuntakna a piak hi. Tua ahih manin ah James a lian 4 a neu 5na sungah eite sungah a hong guat kha pen Pasian in ngai mahmah hi ci hi. A bawlsa leitung nate a it lo, a ngai lo hi lo napi in ah hu a mop ngiat ahi nang le kei pen hong ngai mahmah hi. Denin i gen dawimangpa bel Pasian hong langpang suak in ah, hih lai mun santak a i theih ding zong Pasian in ah a vangliatnate nusiasak loin dawimangpa pen tua vangliatna le septheihnate tawh a hawlkhiat ahih mah banga dawimangpa in zong pen septheihna le sepzawhna ciangtan khat bel nei hi. Tua tungtawnin ah Pasian in mihing masa ahi Eden huan sungah a om dinga a seh ahi Adam le Eva hong bawl in ah aman zong thu pia hi maw. Hih munah i theih ding in ah i deih thu in bang hiam cih leh Piancil a lian 2 a neu 16, a neu 17na ah Topa Pasian in mipa thu pia a ci maw. Na ut utin huan sungah singkung gah khempeuh na ne thei ding hi. Ahi hangin a pha le a sia theihna singkung gah pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam cih leh tua na nek ni ni-in na si ding hi ci. Hih thu ka lungngaih ciangin bang phawk kha ka hiam cih leh Lai Siangtho sungah bel a singkung phazah kigen kei in, ahi hang i ngaihsut theih tawm dinga mate ka deih khat in ah, Eden huan sungah na mitkha na bawl leucin singkung nam tuamtuam om ding ve, pawlkhatte a ua, pawlkhatte a seng, pawlkhatte leimawiyawng, pawlkhatte a ni, pawlkhatte a dum cih dana kipana singkung a gah nam tuamtuam, a thuk, a al, a khum, a kha cih a kipana nam zaval bang om ding hi. Ahi hangin ah huan laizangah Topa in a den in ah a kammal sungah pulak mah banga singkung gah pen na ne kei ding hi. Pha le a sia le a pha theihna singkung na ne kei ding hi. Bang hang hiam cih leh na nek ni ni-in ah na si ding hi ci. Denin i pulak ahi dawimangpa a nasep hong kipanin ah Pasian in tua bangin hong vaikhak ahi hiam? si het lo in ah sia le pha thei ding uh a, Pasian zah in ah na pil ding uh hi ci a nasep hong kipan pah hi. Tua tungtawn in ah i theih theihsa mah hi. Eva in ne masa, tua khit ciang Adam pia, a nih vua ne in ah a beisa hun ah mate Pasian tawh kizopnate na leng zong kitat hi. Lai mun santak ah na si ding uh hi a cih ciang a, a leitung pumpi uh bel hong si pah lo napi in bang si hiam cih leh Pasian tawh kizopna kitat hi. Khai leh i gen nop thu in ah tua tungtawn in ah samsiatna hong kipan a, ahi na, samsiatna hang a pasal tungah Pasian in bang samsiat hiam cih leh gimpi tawlpi khua-ul saluang liangin na na sem ding a, tua nasepna thaman na ne ding hi ci. Tua sia le pha khentheihna singgah a nek ma in ah gimna, tawlna le launa, patauhna cih bangte pen mihingte sungah om lo hi. Ahi zongin tua singgah nek hong kipan a kipan in ah gimna, tawlna tawh nasepna, launa, patauhna, dipkuatna a kipan hong om a, Eva tungah bang thu pia hiam cih leh Pasian in ah, nang in ah sihnatna zah dong in ah nausuah gimna na nei ding a, ahi zongin ah ta na deih veve lai ding hi ci a kipan in ah samsiatna hong tung hi. Tua pen Pasian deihna hi zenzen lo in ah i galpa hi, dawimangpa i a nasep hong kipatna hi. Lei vantung pan a a kipan suksuk hi in ah leitungah zong a nasep khawl tuan lo hi dawimangpa. Tua hangin denin pulak mah bangin hell a kici meilipi pen Pasian in hu a mop mihingte a it mahmah, a ngaih mahmah, mihingte a dia a bawl hi lo napi in, a thumang lo vantung mi pawlkhat a dia a bawl hi napi in, tua hell ah mihingte nisim, nisim, nisim in ah tung giahgiah mawk ahih manin Pasian na sa mahmah hi. Pasian lungtang nisim in ah khawng den hi, na sa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh denin i pulak mah bangin ah mihingte peuhmah pen Pasian in a it ngiat, a ngaih ngiat ahih man hi. Tua ahih manin ah Pasian in thu khat hong vaihawm a, Johan a lian 3 a neu 16 i simsim, i neu tung pek pan a zong i lot ngah phial ahi mate. Pasian in leitung mite a hong it mahmah ahih manin ci, ama tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin a tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi ci zel hi. Denin i pulak mah bangin ah hell cih pen leitung mite a it mahmah, a ngaih mahmah, leitung mite a dia a bawl hi lo napi in, leitung mite nisim naisim in ah tung giahgiah, na sa lua mahmah ahih manin ah thudang vaihawm nawn lo in ah, a khat bek a neihsun a tapa Jesu Khazih leitungah hong kumsak in ah, tua a tapa a um mi khempeuh nuntak tawntungna ngah in ah, hell pan suakta in ah, mate, Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah, gupkhiatna i ngah khit ciangah kisipah lau sam lo, ahi na, leitungah Pasian i hong ciamsa, Pasian i hong piak ding thupha namcinte zek ding, zang ding, thupha a ngah bek hi lo, thupha ahi ding hong deihsak lai ahihnate tuni in ah a kikum nuam hi hang hi sanggam. Tua ahih manin ah hih thu in ah nang le na innkuan, na khanggui ah a beisa sungah na sup na bainate, dawimangpa hong khemna hanga, dawimangpa i hong ngianvatna hanga i supna lianpi khempeuh kisupkhiat a, Jesu Khazih hanga hong piang thupha namcinte i ngah kik theih nadingin ah deihsakna lianpi tawh hih thu a kipulak hi hang ei. Tua ahih manin ah kei a ding hi, ka innkuan a ding hi, ka khanggui a ding hi cih na lak ni ni, upna tawh na lak ni ni in ah hih thuphate hong kipan taktak ta hi cih pen hong pulak nuam ing. Amen. Topa in hih thupha ngahsak ngiat ta hen. Khai leh, tua leh, tua lom masa sungah tua teng gen ni in ah, a lom nihna bang gen nuam i hiam cih leh, tua leh Jesu leitungah hong pai lai-in hong bangci pai a, bang teng hong sem a, bang teng hong gamtangkhia a, Pa thu pen bangci ciangin ah hong mang hiam cih leh, i thulupi ahi Jesu hong sepsaksate i lungngaih kikna, bang teng lungngai kik ding hang a, bang teng phawk kik ding i hiam cih pen tuni in ah kikumsuk pah ni. Amen. Nambat khatna, Jesu pen Pasian Tapa, kumpi, Mangmuhna sungah i muh mah banga Jesu pen kumpite kumpi, kumpi cih ciang bek hi lo, kumpite i kumpipa. Amen. To a ci, leitungah zong to tampi tak om ahi ve. Ahi hang tua tote na lengin zong ka Topa hi ci a khukdin a a biak ahi to khempeuhte i Topa pen Jesu hi. Ahi zongin nambat khatna, tua Jesu vantung panin leitung hong pai laitakin ah kumpi hi napi in ah mi tualniamin hong kibawl hi. Ahi na leh, Bethlehem khua i cih pen i Topa Jesu hong suahna hi kei le pen khuaneu khat hi. Lai Siangtho sungah zong Jesu hong suah ding ciangin Bethlehem khua aw, nang pen khuaneu na hi het kei hi. Jesu hang beka khuaneu ahi lo, khua minthang khat hi na, ahi hangin Jesu tua Bethlehem ah hong suak hi kei le pen kuama theih loh khua khat hi. Tua na lengah zong pen Pasian i geelna sa tungtawnin ah, aina, mihingte i giah nading, khawl nadinga kibawl zinbukte om nawn lo in ah, bawngbuk no sung khatah Joseph le Mary hong om in ah, Pasian i ciamsa a om mah bangin ah Mary sung pan hong suak in ah, bawngbuk sungah hong suak in ah, a kisial nading nauluai cih bangte om lo in ah, bawng an nekna kuang sungah hong kisial zen hi. Nambat khatna, Jesu vantung kumpi, to khempeuhte i Topa hi napi in ah leitung hong kumsuk cil lai in ah, tual niam takin ah hong pai hi. A khiatna om hi sanggam. Van kumpipa kumpi hihna tawh Herod inn sungah zong hong suak thei lua hi. Bang dia kuama theih loh tua bawngbuk sungah hong suak a, bawng an nekna kuang sungah kisial zawzen hiam cih leh, sanggam aw, tuni in ah phawk in, nang le kei i tual niamna panin ah mun sanna ah, tual sanna ah Topa Jesu Khazih in ah hong koih nuam, hong lamsang nuam ahih manin ama kudai ngiat tual niam takin hong kipiakhia hi. Amen. Tua ahih manin a tual niam nuntakna, nang le kei i nuntaknate tual niam tawntung nawn het lo a, Topa Jesu hangin ah mun sanna i tun nadingin ah nambat khatna Jesu tual niamna hong thuak hi. Tual niamna tawh leitungah hong pai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah upna tawh pulak ding hi hang. Mun sanna ah, a sanna mun, mun sanna, tual sanna mun ka tun nadingin ah ka Topa Jesu Khazih in ah kiniamkhiat takin tual niamna tawh leitungah mi bang piangkhia hi. Nambat khatna. Nambat nihna ah a leitung pa nasep huh hi kici hi. Joseph pen Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah lettama mate khut lam siamna tawh nasem hi. Vantung kumpipa pen hauhna, liatna, minthanna, pahtawina, vantung bek tham lo a leitung khempeuh, satyawalapi, hih universe pi khempeuh zong ama hi in ah, kisap khat zong a nei lo i Topa Jesu hi. A hiang leitung in ah, leitungah hong nuntak sungin ah kum 30 a phak ma in ah a pa nasep huh hi e cih ciangin ah lettama sem hi. Mihau nasep hi khol lo hi. Nitha nasep hi. A khiatna om hi. Jesu hau mahmah, kisapna nei lo napi in ah bang hangin ah mizawng in hong kibawl hiam cih leh, a zawng ahi, hauh ding a Topa in hong deihsak hi. A tate nang le kei leitung i nuntakna sungah hauhna tawh ama thuphate a zek ding, a zang ding hong deihsak ahih manin ama nuntakna ngiat mahmah zawnna tawh eite hauh nadingin ah hong laihsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah, hih khang khat i nuntakna sungah nang le kei peuhmah pen lawhsam den kei ding, cimawh den kei ding, mi mai et den kei ding, mi hehpihna ngak den kei ding a Pasian in hong deih hi zenzen lo in ah, aman eite i hauh theih nading, eite in ah hauhna tawh ama na i sep theih nadingin ah amah zawnna tawh hong nungta hi. Kum 30 a phak ma tan pen zawnna tawh hong nungta hi. Korin nihna a lian 8 a neu 9 ah ki-at hi. I Topa Jesu zong hau mahmah napi in leitung hong pai lai-in mizawng in hong kibawl hi. Tua mizawng in hong kibawlna a hang pen nang le kei hong hauhsak nading ahih lam na phawk hiam? I Topa in hih zahta in ah hong it lam na phawk hiam ci-in ah Korin nihna a lian 8 a neu 9na sungah ki-at ngiat hi, ute naute. Tua ahih manin nambat nihna ah eite leitung tawmvei khan khat i nuntak sung in ah nang le kei in ah hauhna tawh ama na sem a, thupha a sang bek hi lo, thupha i hih theih nadingin ah i Topa in zawnna tawh nang hauh nading, kei hauh nading, na khanggui ah hauhna a om nadingin ah hong laihsak khin zo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah thu nihna i pulak ding pen, upna tawh i pulak ding pen, Jesu zawnna hangin kei le ka khanggui in ah leitungah hauhna ka ngah hi cih upna tawh pulak ngiat ding hi. Amen. Na pulak ni ni pen na hauhna a kipat ni hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. A thumna bang hiam cih leh tuni in ah ute naute, Topa pen kumpi hi in ah vantungah zong a kiphat a kipahtawi, vantung mite ama mai-ah bok a kun a, a pahtawi pa hi napi in leitung hong pai ciangin ah maizumna tawh kidim hi. Nang Judah mite kumpipa maw ci-in ah cilphih bawlsiatna thuak in ah mate. Hong sih ciang bang a singlamteh tungah kikhai ciang bang a, a singlamteh tungah Judah mite kumpipa ahi hi ci a kipan a, nang Judah mite kumpipa maw ci-in ah kumpi lukhu tawh a kibang ding a ling lukhu a kikhuksakna. I gen nopna bang hiam cih leh ute naute, tuni-in ah Jesu in ah ama mai-ah mi siangthote tampi tak le vantungmi tampi tak in ah amah phatin pahtawi-in kumpite kumpipa aw a kici ngeungeu pa leitung hong pai laitakin ah simmawh bawlsiatna, maizumna tampi tak thuak hi. A khiatna om hi ute naute, tuni-in ah nang bangmah man lo, a diakin ah ei Zomite bang zong mate, i ot kaka pongmawk hang a leitung i hong theih lohte hi hang hi. Zomite tenna diakdiak bang pen mate, ken kawm, guam kawm, mual kawm, kuaman thei lo. Ahi zongin tuni-in ah Jesu in ah ama kumpi hi napi leitung hong pai-in ah maizumna tampi tak hong thuakna pen a khiatna om hi. Leitung i nuntak sungin nang le kei pen Jesu Khazih hangin ah maipha ngah a, leitung mite mai-ah maipha ngah a, ama minthangsak dingte i hih manin ah aman maizumna, mindaina, minsiatnate tawh eite i maipha ngah nadingin ah hong khek hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a thumna i pulak ding pen bang hiam cih leh Jesu leitung hong pai lai-in ah kumpi hi napi-in ah maizumna, simmawhna, mindaina tampi tak thuak hi. A khiatna om hi. Nang le kei le ka khanggui, na khanggui le na suan na khakte sungah maizumna om het lo a, leitung mite lakah maipha ngah a, halleluiah, ama thupha i sanna, i kitel nadingin ah Topa in ah maizumna tawh eite maipha ngah nadingin laihsak hi. Halleluiah. Khut bengin tua Topa pahtawi ziahziah ding hi. Halleluiah. Rama sei kei sandrama kei. I Topa pen hoih ngiat hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua leh a lina ah bang gen nuam i hiam cih leh Jesu Pa sawlna mangin ah kum 30 hong phak ciangin ah vantung Pa nasep hong kipan hi. Hong kipat ciangin ah hehpihna thu hong genin biakna ngeinate, biakna ngeina mate, Judah ngeina a kipan a Farisai mipil misiamte tungah thu genin ah, mi mawkmawkte tung zong thu genin, thu gen kipan hi. Pa geelna om mah bangin ah simmawhna, bawlsiatna, nuainetna denin i pulak ahi, mindaina bek hi nawn lo. Vuakna, liamna, baina tampi tak hong thuak hi. A lina i gen nop pen Jesu vantung kumpi, vantung pumpi a neipa leitung hong pai laitakin ah hih liamna, baina le gimna thuak kei leh zong kingah hi. Ahi hangin ah hong thuak mawk hi ei sanggam. Vantung pumpi a neipa hih leitung pumpi mahmah tawh gimna lianpi hong thuak hi. A khiatna om hi sanggam aw. Bang dia tua bangin hong thuak hiam cih leh nang le kei in nopna i ngah nading hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei in nopna i ngah nadingin ah i Topa ahi Jesu Khazih in leitungah Pa nasep hong kipatna kipanin ah simmawh bawlsiatna le gimna lianpite hong thuak hi. Isaiah a lian 53 a neu 5na sungah a ci. Ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisannim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ci-in ah Isaiah, kamsang Isaiah in a pulak mah bangin ah Jesu vantung pumpi a neipa in leitung pumpi tawh thuakta kei leh kingah hi napi in, a leitung pumpi ngiat tawh hong thuakna pen sanggam aw, tuni-in ah i pulak nop in ah nang le kei in ah leitungah i thuak ding gimnate tawh kipelh a, nopna i ngah nadingin ah i Topa in hong thuaksak khin zo hi. Tua ahih manin na khanggui, nang le na khanggui ah hih bang gimnate thuak nawn lo dingin ah Jesu in hong sepsak khin zo ahih manin ah tua ni a kipan, tuni a kipanin ah um ta peuh in sanggam aw, leitungah thuak nawn lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i Topa Jesu Khazih in ah hong thuaksaksa ahih manin nang le kei peuhmah in hih gimnate tawh kisai nawn lo hi hang. Amen. Jesu aw ka lungdam hi ci-in ah khatvei thumvei, khatvei pulak khawm dih ni. Khat, nih, thum. Jesu aw ka lungdam hi. Amen. Jesu aw ka lungdam hi. Halleluiah. Jesu aw ka lungdam hi. Hi taktak hi sanggamte. Isaiah 53:5na gen taktak hi. Ama gimthuakna hangin ah eite in ah nopna a ngah hi hang. Ngah ding hi lo, ngah khin hi hang. Halleluiah. A ngana bang hiam cih leh hong thuakna tawh kisai in ah liamna tampi tak hong nei hi ve. Nung deuh tengin zong Topa Jesu kha mate, tampi tak en to zelzel kai ve. A video a i et ciangah a kilang zaw deuh pen bang hiam cih leh, a laibu, a Lai Siangtho a i sim sangah i mit ah i muh ciangah pen, aw, Jesu in ah hih zahta in ah kei hong it zen maw? A pumpi tungah tua gimna thuak lo, tua khautep tawh satna a kipanin ah, mate, singlamteh tungah kikhai a, sik tukilh tawh a khut hi ta leh, a khe hi ta leh, kikhen a, a pangpi teipi tawh kidawt a, ling lukhu kikhusak a, hih kul lo in ah nang le kei hong hon thei lua a. Bang dia hih bangteng thuak hiam, bang dia natna namkim thuak hiam? A video ka et ciang bang ka tel pen, a luzang sip panin a khepi muk dongah munawnna om lo in ah liamna meima tawh kidim hi, sanggam. Ahi zongin a khiatna om hi tua. Isaiah a lian 53 a neu 5 denin pulak mah bangin, ama liamna hangin, ka nungah hong zui vo leh, ama liamna hangin damna i ngah hi. Halleluiah. Khut bengin tua Topa pahtawi ni. Tuni in ah leitungah maw, tu ciang dong bel cancer natna cih khawng pen damna zatui mipilten hanciamin bawlin ah dam siangtho sisatna, sitsetna bel om lo a, noptuamna le, mate, tetta pu noptuamna le ni khat ni nih kikhangkhan theih nading ciang bek in ah dam siangthona om lo hi. Ahi zongin Jesu liamna in ah natna khempeuh damsak a, cancer cih thadah in ah misite na leng thokiksak hi. Tua ahih manin tuni in ah a ngana i kipulak nop in ah sanggam aw, Jesu hong liamna meima thuak in ah hong natna pen a khiatna om hi. Nang le kei in ah natna tawh i kidim i nuntaknate, tuate khempeuh Jesu in ah liamna tawh hong laihsak khin ahih manin ah i pumpi tungah tua natnate om nawn lo a, Jesu hong piak damna i ngah tawntung nading hi. Halleluiah. Tua ahih manin upna tawh pulak ding hi teh, Jesu liamna kei damna, Jesu liamna kei damna, Jesu liamna kei damna. Tua ahih manin ah hih thu na zak a leh tu mahmah in pulak inla, zingsang na thawh ciangin pulak inla, nitak na rup ciangin pulak inla, zan kimin pulak inla, sun na nasepna pulak inla, hih tuitu, sichu, tuichu, liphiat yoga, cancer yoga a kipan natna namkimte a damsak dingin ah Jesu in tuma kum 2000 kim lai in ah hong pia khin zo hi, liamna hong thuak khin zo hi cih na upna ka leh na natna pen na pumpi tung panin ah damdam damdam in pusuak ding a, a sawtna ciangin Jesu liamna hangin ah dam siangthona pen a ngah hi hang. Halleluiah. Khut bengin tua Topa pahtawi ziahziah ni. Amen, amen. Tua pen nidang a zong ka gengen ngeisa hi napi in tua kong gen ding a gukna, tua pen sawtna hi het lo. Topa in ah hong lah hun maw? Lamdang zong sa ing, zong hampha kisa ing. Hih thu pen ka theih zawh sawt nai lo kong cih mah bangin ah maw, ka innkuan sung, ka khanggui sungah hih thupha pen nidangin na thei heuh leng aw, ka sup loh ding tampi tak sum het lo mah di veng ci-in ah lungngai ing. Ahi zongin kila kik thei lo. Ahi hangin ah a kila thei lai pen bang hiam cih leh, kei le ka khanggui le ka suan ka khak le ka beh ka phung sungah hih om nawn lo ding cih thu hi. A gukna kong gen nop in bang hiam cih leh, Jesu kum 30 hong phak ciangin vantung Pa nasep hong kipan a, aina i theihtheihsa hi. Kum 3 sung hong sem in ah Pa geelna om mah bangin kum 33 ciangin ah hong si hi. Singlamteh tungah, Calvary mual tungah, singlamteh tungah a nuntakna hong bei a, kivui hi. Hih ci gen ni ci leng kum 33 a hong nusia ahih manin ah tulai kamin gen leng ci leng khansi hi. Ute naute, Jesu khansi hi. Teksih dingin zong Pasian in geel thei napi in khansi hi. A khiatna om hi, a deihna om hi sanggam. Hih thusim pen ka theih zawh sawt nai het lo hi. Tua ahih manin ah ka theih a kipan nisimin ka pulak thu in ahih leh Jesu khansihna in kei le ka khangguite khansau nading hi. Amen. Jesu khansihna in ah kei le ka khanggui khansau nading hi. Jesu hong khansihna hangin kei le ka khanggui le ka beh ka phungah khansauna thupha om ding hi cih pen pulak ta ing ei. Amen. Hih thusim pen ka theih zawh sawt nai lo ka cih mah bangin ah ka pa hong nusiat in zong kum 47 hong nusia hi a, ka nu hong nusiat in zong kum 57 hong nusia hi. Kum 60 pha nai lo mawk uh ahih manin khansih kici thei hi. Kei zong pen ka nuntakna Jesu in ah hong khel a mate, piangthak man hi kei leng a khansih ngeu ding pa hi ngei. Ahi zongin Jesu in ah denin i pulak mah bangin hong khansihna a hang pen tuni-in ah hong phawksak a, nang le kei khansih thei nawn lo ding, khansauna le nopsakna tawh ama nasem a, ama thuphate zang a zek a, ama thupha hi a, ama i gamzaisak a, ama i hoihna a pulak dingte ahih manin ah khansih thei nawn lo ding hang. Amen. Upna tawh pulak in, kei le ka innkuan sungah khansihna om nawn lo ding hi na na ci-in pulak in sanggam, hong piang takpi ding hi. Pasian in hong piaksa hi. Jesu in hong sepsaksa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah a gukna ah Jesu kum 33 in hong si ahih manin khansih kici thei hi. Ahi hangin a khansihna a hang om hi. Nang le kei i khanggui khansauna tawh Topa hong piak thuphate a zek ding, nopsakna tawh a zek ding hi hang. Amen. Job Lai Siangtho a lian 42na bang na ci hiam cih leh, Job in ci, hih bang khit ciangin kum 140 nungta lai a, a tute ciang bek hi loin a tu sawn sawn ciang dong mu a, a tawpna bang ci hiam cih leh, cancer natna tawh si hi. Ahih kei leh natna khat peuhpeuh tawh si hi ci loin ah, a khan khinin a teek si hi ci. Halleluiah. Pasian i hong deihsak, hong geelna sungah pen eite pen khan khin a teek sih ding hi hang e. Amen. Natna tawh zong si ngiat lo ding. Halleluiah. Accident na hanga zong si ngiat lo ding. Bang hang? Jesu in tua dingin ah amah a kum 33 lai-in ah hong khansih tawhna tawh hong laihsak khin zo hi. Mimal kim tungah hih thupha hong tung ngiat ta hen. A tawpna le a sagihna bang hiam cih leh, Jesu hong si in ah, ahi zongin Pasian i geelsa om mah bangin ni thum sung hankhuk sungah kikoih in, ni thum ni khit ciangin ah gualzawhna tawh hong thokik a, tu mahmah in ah Pa taklam, Pasian taklamah minthanna tawh tu hi. Halleluiah. Halleluiah. Minam dangte Pasian pen thokik cih bang kiza lo hi tu ciang dong maw. Bang hi lai hiam cih leh, a lungdam huai mahmah i Topa Jesu Khazih i ngah hamphatna sung pana minam dangte Pasian pen mihing kim lai Pasian a ut hi in ah, Pasian a sem nuam uh hi in ah, ahi zongin nang le kei i Topa pen Pasian kim lai leitungah hong kumsuk in ah, mihing hihna hong la a, a itna hong lak Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah maw, Pasian hihna nei i cih mah bangin Pasian geelsa tungtawn in ah ni thum khit ciangin ah hong thokik in ah, tuni in ah Pasian taklam gualzawhna tawh tu hi. A khiatna om hi. Gualzawhna tawh hong thawhkikna a khiatna om hi. Nang le kei peuhmah leitung mite mai-ah guallel nawn lo a, gualzawhna tawh Topa na a sem ding a, Topa hoihna a pulak dingte i hihna hangin ah Jesu gualzawhna tawh hong thokik hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah la sungah mate, ka zumna teng khempeuh a, ka guallelhna teng khempeuh a dingin Jesu in hong sepsak hi in ah, gualzawhna tawh amah a thokik hi. Tua gualzawhna in ah, gualzawhna tawh hong thawhkikna in ah kei le ka khanggui gualzawh nading hi ci-in la in i sak mah bangin ahi, ute naute, i Topa, i biak, i Pasian gualzawhna tawh hong thawhkik pen uptak, belhtak, muantak, nungta taktak ahihna kilang ahih manin sanggam aw, tuni in ah hih thu sagih teng in ah nang hong hopih ngiat ta hen. Amen. Jesu gualzawhna tawh hong thawhkik pen nang le kei i guallelhna khempeuh tuisuak a, gualzawhna tawh ama thuphate a i san nading hi. Halleluiah. Ka thukhupna lamah hong pai nuam ta ing sanggam. Dawimangpa'n bel ama nasep pen Johan a lian 10 a neu 10na i muh mah bangin guta hi a, gu ding, that ding le susia ding hi. Tua ahih manin ah i hoihna kim lai na leng zong hong guksak in ah, hong that in ah, hong susia hi. Ama nasep hi. Zong khial lo lel hi dawimangpa bel. Ahi zongin ah nang um a mate, ama khemna um a, ama khemna sungah om a, tua ama i khemna hanga supna lianpi na ngah le bel Jesu hong sepsaksate a simmawh hi ding hi teh. Tua ahih manin sanggam aw, tuni in ah Jesu in hong sepsak khin zo ahi aw. Munsanna i tun nadingin ah amah tualniam taka leitungah hong suak ahi aw. Eite leitungah i hauh theih nading, ci le sa leitung mahmah i hauh theih nadingin aman zawnna tawh hong laihsak ahi aw. Kumpi hi napi, amah a kibia ziahziah hi napi, maipha tawh om hi napi, leitungah na hong sep ciangin maizumna, mindaina, mite i simmawh kosiatna thuak ahi aw. Tua khempeuh eite maipha i ngah nading ahi aw. Vantung pumpi nei hi napi in leitung pumpi tawh gimna lianpi hong thuakin na in sa in hong om ahi aw. A khiatna om hi sanggam, nopna le damna kim i ngah nading ahi aw. Tuni in ah siavuante in ah na natna dam thei nawn lo ding hi. Ahih kei leh na lungkham mahmahna, kei bel leitungah ka nuntakna man nei nawn kei na kici kha hiam? Tuni in ah Jesu hangin ah man a neite hi hang. Jesu hangin i natnate a dam hi hang. Jesu hangin ah lametna a neite hi hang. Amen. Jesu hong khansihna in eite peuhmah khansih thei nawn lo ding hang a, khansauna tawh a hoihna pulak dingte i hi aw. Jesu gualzawhna tawh hong thawhkikna a hangin ah amah bek uptak, muantak, belhtak. Johan a lian 14 a neu 6-na sungah i muh mah bangin amah bek lampi, thuman le nuntakna, Pa kiang tun nading amah bek om hi i cih mah banga Jesu i hong sepsaksa teng tuni-in ah thaksuaksak a na upna hong thaksuakna a leh hih thuphate pen na ngah hi. Tuni-in ah upna tawh na la ngiat in. Topa in hong piaksa hi, hong sepsaksa hi. Jesu khatvei leitungah hong paikik ding a, tua leitungah hong paikik ciangin ah hih bangte a thuak kik ding le hong kipiakhia ding hi nawn lo-in ah a mi siangtho ahi nang le kei hong la ding bekin hong pai ding hi. Khatvei hong paina in a tawntung a dingin kicing hi. Pa kiang i tun dong nopsakna penpen mun ahi vantung i tun ma-in ah leitung i nuntak sung na lenga zong hih thuphate Topa in hong deihsak ahi. Tua ahih manin bang ci-in ah thu ngen ding na hi uh hiam ci-in ah hong hilhna sungah vantungah na deihna a kicin mah bangin hih leitungah zong na deihna hong kicingsak ta in ci-in na ngen un ci hi. Vantungah bangci bangin a deihna kicing hiam cih leh lungkham om lo, gentheihna om lo, kisap om lo-in ah Topa kipahtawi tawi hi. Tua vantung mah bangin hih leitung i nuntakna sungah zong Topa sungah nopsakna, damna, hauhna tawh, maipha tawh, munsanna omna tawh Topa in i nuntaknate hong zeksak nuam hi. Sanggam, tua ahih manin ah Jesu hong sepsaksate khatvei lungngai kikin, phawk kikin, upna tawh pulak khia lecin a beisa na supsate bel kila kik thei nawn kei khanteh. Ahi hangin ah i mabante ah Jesu hong sepsaksa hangin ah i maban hong kihong ding a, halleluiah, a kihong khen hi. Ei upna tawh i tot ding a kisam ahi. Na khanggui ah khansihna a om leh zong tunin Jesu in tua khansihna khempeuh hong phiatsiangsak a, khansauna tawh hong laihsak khin zo hi. Na khanggui ah na khat peuhpeuh na sep uh cianga gualzo dinga kithawi pen guallelhna in hong tuam det thapai pen tuni-in ah Jesu in ah hong laihsak khin zo hi. Tuni-in ah guallelhna in nang hong nawngkaisak zo nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in hong sepsak khin zo hi. Na khanggui ah sikhum zunkhum na nu na pa na pi na pu in a ngahna hangin nang zong sikhum zunkhum na neih khak leh tunin tua sikhum zunkhum sikhang natna a kipan ah မျိုးရိုးလိုက်တဲ့ရောဂါ အမျိုးစုံကို ယေရှုခရစ်တော်က ကားတိုင်တော် သစ်သားကားတိုင်တော်ထဲမှာ သူပေးဆပ်ပေးခဲ့ပြီး hong sepsak khin zo ahi. Nang tua samsiatna hanga kingah natnate tawh kisai nawn lo na hi aw. Amen. Na lametna a bei kha hiam? Launa in hong tuam kha hiam sanggam? Jesu tuni-in ah tua khempeuh a dingin ah hong kipia khin hi. Khatvei hong kipiakna kicing ahih manin a tawntung a ding hi. Tua ahih manin Johan a lian 10 a neu 40-na ah, kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin a dimlet nuntakna a neih nadingin hong pai ka hi hi, hong cih mah bangin tuni-in ah hong sepsaksa teng khatvei phawk kik inla, hih khempeuh upna tawh la inla, na nuntakna sungah upna tawh no suaksak lecin na nuntakna nang mimal ngiat hong kilaih ding a, tua nang i mimal ngiat hong kilaih khit ciangin ah na kim na kiang hong kilaih ding a, na khanggui hong kilaih ding a, Jesu hong piak hong sepsak khempeuh a banbana ngah ding hang a, denin pulak mah bang hi. A tawpna ciangin ah i khan khinin ah Topa kiangah a pai ding hi hang. Tua bang hun ciangin zong pen maw, a thupi mahmah bang hiam cih leh Topa in hong lak ciangah hih a si pumpi, i leitung pumpi na leng zong mi tampi takin kei kiangah zan khat, ko pawlpi ah zan khat, ko khua zan khat hong omsak un ci-in ah na kha nuntakna Topa kiang a tun khit ciangin ah na leitung pumpi, a si pumpi na leng zong mite in ah thupha sanna a na ngah ding a, mite in thupit bawl lai ding hi. Tua pen Pasian i deihna ahi. Tua ahih manin sanggam, nang lam pan bangmah sep kul lo, kei lam pan bangmah sep kul lo, bang hang? Jesu in hong sepsak khin zo hi. Tua ahih manin ah ei lam pan a a kisam penpen thu en ahih leh ka Topa ahi Jesu in kei le ka khanggui le ka innkuan a dingin ah hong sepsak khin zo hi ci-in ah upna nei-in ah na pulak a na upna banga nong kalsuan khiat nak leh na khanggui hong kilamdang ding a, kuamah i theih ngei loh ahi hangin ah mi khempeuh i theih khanggui suak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Tua dingin ah mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Jesu hong sepsaksa thuphate khat zong kisit loin nang le na innkuan tungah tung ngiat ta hen. Amen. Lungdam mahmah ei, Topa thupha.